Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel Jendela Madura. Pada kali ini, channel Jendela Madura akan menjelaskan sebuah konten yang berkaitan dengan parama sastra bahasa Madura, yaitu bab okara menorot kompolanna, yang di bahasa Indonesia disebut dengan kalimat menurut strukturnya. Namun sebelum kita ke materi, jangan lupa ditonton sampai akhir, di-subscribe, di-like, dan disukai, dan dikomen. Oke, baik, kita ke materi. Okara menorot macemma. Neng è bhâsa Indonesia èsebbhut kalabân kalimat menurut macamnya. Nangèng, sabellun jhâjhârbâ'ân okara menorot macemma ka'dinto, parlo èkaghâli ponapa sè èmaksod kalabân okara. Okara èngghi ka'dinto bâgiyân dhâri bhâsa sè aropa kompolannèpon oca' sè kasoson kantos aghândhu' maksod sè jhângkep, tor biyasa ètotop kalabân tandhâ bâca otabâèpon titik. Dhâddhi, ka'dinto sè èmaksod kalabân okara. Saterrossèpon, è dhâlem okara tanto bâdâ bâgiyân-bâgiyânèpon. Mèla dhâri ka'dinto, parlo èkaghâli jhughân bâgiyânna okara otabâèpon unsur kalimat. Èngghi ka'dinto, bâdâ bâgiyânna okara sè èsebbhut kalabân jhejjher, neng è bhâsa Indonesia èsebbhut kalabân subjek, carèta, neng è bhâsa Indonesia èsebbhut kalabân predikat, jhughân lèsan, neng è bhâsa Indonesia èsebbhut kalabân objek, jhughân katerrangan, neng è bhâsa Indonesia èsebbhut kalabân katerrangan, keterangan. Saterrossèpon, ompamaèpon èngghi ka'dinto, okara èbhu ngobângè jhuko' è pasar. Èbhu ka'dinto mènangka jhejjher, ngobângè mènangka carèta, jhuko' èngghi ka'dinto mènangka lèsan, è pasar mènangka katerrangannèpon kennengngan. Dhâddhi, èpabiyasa kalabân sebbhudhân katerrangan, bisa katerrangan kennengngan, katerrangan ponapa'a bisaos. Okara mènorot macemma ka'dinto bâdâ duwâ'. Sè kapèng sèttong èngghi ka'dinto okara samporna. Sè kapèng duwâ' okara ta' samporna. Ponapa sè èmaksod kalabân okara samporna? Okara samporna èngghi ka'dinto okara sè jhejjher sareng carètana padâ èsebbhut, saè èghenna'i kalabân lèsan otabâèpon katerrangan otabâ bhunten. Dhâddhi, maksodèpon, sè èmaksod kalabân okara samporna, okara sè carèta sareng jhejjherèpon ka'dinto padâ èsebbhut. Opamaèpon, alè' nangès. Alè' ka'dinto mènangka jhejjher, nangès ka'dinto mènangka carèta. Dhâddhi, jhejjher sareng carèta ka'dinto maso' dâ' ka okoranna okara samporna sè palèng kènè'. Bisa èghenna'i kalabân lèsan, katerrangan, otabâèpon bhunten saka'dinto. Dhinèng okara sè ta' samporna èngghi ka'dinto okara sè sala sèttong jhejjher sareng carètana ta' èsebbhut. Dhâddhi, sala sèttong dhâri jhejjher otabâèpon sala sèttong dhâri carètana ka'dinto ta' èsebbhut. Dhâddhi, manabi sobung jhejjherra otabâèpon sobung carètana ka'dinto maka èsambhât kalabân okara ta' samporna. Opamaèpon, "Bâ'na arapa?" Ka'dinto mènorot macemma ka'dinto okara ta' samporna. Aponapa ma' èsambhât kalabân okara ta' samporna, sabâb sè èsebbhut jhejjher malolo. Dhinèng carètana ka'dinto ta' èsebbhut. Pramila okara sè jhejjher otabâ pon carètana sè sala sèttong ka'dinto ta' èsebbhut, ka'dinto èsambhât kalabân okara ta' samporna. Saka'dinto bisaos jhâjhârbâ'ân okara mènorot macemma. Mator sakalangkong. Demikianlah penjelasan bab okara mènorot kompolanna. Selamat berjumpa kembali di konten-konten berikutnya, tetap di channel Jendela Madura. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.